Tau Dumdaw Nawng Lat hte Sara Lang Jaw Gam Seng yan hpe Lashu tara rung kawn htawngdam 4 ning jan jahkrat ai shiga, Myen hpyen dap kaw nna mara kata rim woi mat ai Munggu Buga Hpung a hpung magam gun Hpung Tau Dumdaw Nawng Lat hte Sara Lang Jaw Gam Seng yan hpe Oktoba 27 ya shani Lashu tara rung kawn pungma 3 hte htawng 4 ning e shata 3 digri jahkrat ai lam chye lu ai. Hpung Tau Dumdaw Nawng Lat hte Sara Lang Jaw Gam Seng yan hpe Myen hpyen dap kaw pungma 3 hte shawk shawn da ai rai nna, dai ni gaw Lashu tara rung kawn htawngdam 4 ning e shata 3 digri jahkrat dat ai lam, Munggu ginwang amu madu ya na zawn tsun ai. Hpung Tau Dumdaw Nawng Lat hte Sara Lang Jaw Gam Seng hpe gaw, dai ni digri jahkrat ai wa de ai. Jang e, pungma gaw 3 rai na, 27 hte gaw lahkawng ni, ati hpyen mu pungma 502 ni, ukgawng tingkung pungma 8 hte shata 3, Lashu myu ne tara rung kaw dai daw dan ai. Ndai amu hte seng nna, tara agyi kawn dawdan ai hta, Myen hpyen dap hku nna chyinglau ai lam ni nga ai majaw, seng ang ai lahta tsang, asuya tara rung de tang shawn sa wa na lam, Mungmau ginwang amu madu matut tsun ai. Nang hpe lahta de matut na wa, tara hku na mung, shi ni ni lahta de dung na, anhte nang, nawku hpung ni hku na mung, lahta de dung na matu wa hkyen na ta. Ndai hte seng na wa, anhte, ndai hku na, pungma ni kat na, ndai hku digri jahkrat ai gaw, anhte n mai hkap la lu ai, hkap la lu ai lam n nga ai, i, dai majaw gaw, ndai sara yan tsawp kawp lat na matu wa, anhte matu shakut ra ai hku rai na. Myen mung a tara upde gaw, Myen hpyen dap a n-gup kaw sha nga ai rai nna, ya na amu ndai hta mung, tara agyi ni gaw Myen hpyen dap matsun ai hku, tara dawdan ya taw ai lam ni nga ai hpe mu lu ai nga nna buga masha ni tsun ai. 2016 ning munggu majan byin ai ten, shiga wa la ai shi sawk ni hpe hkan sa ai Hpung Tau Dumdaw Nawng Lat hte Sara Lang Jaw Gam Seng yan hpe Myen hpyen dap kaw nna mara kata rim woi mat ai re hpe.